Na, na, na. Wala to yung kwan. Ano mo na? Daghang salamat pre sa pre. Pag-follow ng ating page. Retreat pre. Ay pre, kalungkot siya pre. Let's face the past and the present together. Oh, shoutout sa 7 viewers natin dyan mga pre. Welcome sa ating stream. Maraming salamat sa panonood mga pre. Let's go. Huwag masyadong haras. Yun na. Nagbabakbaka na sa mid-par. Ay, gagits. Di pa ako par. Level 4 na sana ako, pre. Ay, wait lang. Ang nangyayari sa ko, par? Tara. Tara, pre. Hindi naman makakatama yung airplane mo, boy. Sayang, par. Hindi ko tinamaan, par. Patay na yan! Ubusin mo na lahat, pre! Sayang, pre! Sayang yun, pre! First. Invite mo ko. Sige, pre. Wait lang, pre, ha. Lang, pre. Lang, ha. Naka. Grabe naman to, oh. Bakit na nga pre? Laka! Ano na to, pre? Paano na to? Hindi pa na naon yung cam ko. Laka, grabe naman yun, boy! Laka, nasira to rin natin. Ba't nawala yung natin, camera, pre? Tara. Tara na, ay di ako nakasakay, pre, sorry. Tara. Sogo na mga pre! Aray ko. Grabe talaga tong buwang-buwang, oh. Sinusugot natin! Gagi na off ko na naman, pre. Grabe ba? Kalma lang tayo, pre, kalma lang. Unstoppable na yun! Laka. Sinusugot natin! May namatay sa kalaban! Sige, patayin. Nice, pre. Gagis, pre. Buti na lang di tayo natusok dun, par. Hala. Oy, gagis, men. Aba. Naubo pa nga tayo. Grabe farm, pre. Sige, magkakabawi pa yung farm lane, pre. Kaya pa yan. Di, patay na yun, boy. Di. Laka, nasira to rin natin! Naka-retreat. Swak tayo mga pre! Retreat. Gagis na. Kailangan nyo lang pre! Grabe talaga, oh. Sinusugot na high ground natin! Nice ka. Grabe. Grabe ba? Free! Good stuff! Sino ba yung namin, pre? Si Etlog pala yung namin, pre. Alaka. Alam, mapupost na, pre. Dito. Laka, nasira to rin natin! Grabe, pre. Grabe, ang hirap. May namatay sa kalaban! Pre, retreat. Retreat!
Copy that. Staying inside and napping. Nang depensa lang tayo, pre. Kalmahan niyo lang, pre! Swak, pre, pre! Pre, back! Back na! Sayang, pre. Sayang, nag-back na lang sana yun, pre. What was that sound? Grabe naman to, pre. Grabe naman bakbakan na to, pre. Sakay lahat sa barko. Di nakakasakay lahat, pre. Isa lang masakay dyan, pre. Hindi yan Titanic, pre, para masakyan lahat. Wow, perfect weather for staying inside and Ano lang, kalma lang tayo, par. Kalma lang, kalma. Sayang, pre. Nice, nasan? Kalmahan niyo lang, pre! Nice ka. Retreat na, retreat, retreat. Didikitan talaga natin yun, pre. He knows her true name. Grabe, oh. Andito na naman, oh. Grabe talaga yung buang-buang, pre. Retreat na. Retreat. Retreat na. Nice. Gini. Okay, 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 okay. Sinundan niyo lang, pre! Grabe ba? Grabe na kayo pa. Grabe na yun, pre. Saka na-stand pa tayo dun, par. Ultimate not ready yet. Pinapa, nasira to rin natin. May namatay sa kalaban. May Patay na yun, par. Nice, nice, nice. Dito, doon na, oh. Charge! Attack the marker. Tara. Sugo na mga pre! Tara, tara, overlord. Overlord. Lakas, sayang, pre. Her true name. Makuha agad, par. Kuha agad yung overlord. Gagix. Kalma lang tayo, ha. That sound. Nakaya mo ba, pre? Sama-sama na mga pre! Sayang, pre. Sayang, boy. Naka. Naka, yung ano natin nun, pre. Tara. Naka. Lumiko, lumiko, lumiko. May namatay sa kalaban! Yes! O, ito na, patay na to. Sayang, para gigigigigigig. Agay, gigigigigig. Agay, gigigigig. Grabe ba? Ang bilis talaga makatakas ng buwang-buwang, pre. Makahabol, pre. Nakabasag tayo ng turret pa mga pre! Bilis makahabol ng buwang-buwang ba? Gi, sumasakit na yung MM, pre. May namatay sa kalaban! Yes! Medyo nakaka-item na siya, pre. Amazing! Amazing! Appreciate it. Gi, deep lang. Pag nasayop to sila, pre, patay to sa atin lahat, pre. Sugo na mga pre! Kalma lang, kalma lang. Sama-sama na mga pre! Minamasag na ang kristal natin! Patay na to, pre. Grabe ba? Di pa yun napatay, pre. Munti ka na masira yun. Munti ka na matalo, pre. Kanina pa to, ah. Yung palagi kami nakakambakan dahil sa push. Gagix talaga tong idsog, pre, oh. Sa idsog kaluwag siguro to, pre. Ano dapat sana may magdidip sana, pre.
Yung listen pre, andito lang talaga pre. Grabe, wag nyo lang i-contest par. Lakto, wag nyo lang i-contest. Tulungan nyo ako dito pre. Gagits ba kayo? Hindi, joke lang pre. Tulong lang tayo dito pre. Bahala sa kanila lang yung ano pre. Basta ano, kaya lang natin dito ano. Perfect weather for staying inside and napping. Wait, talaga, grabe na. Nakba. Sus, napusa na naman kami pre. Yun lang. Grabe ba? Yun lang mga pre. Thank you. Maraming salamat sa pag-ano. Napusa na naman kami pre. Nice game mga pre. Grabe ba? Nice game mga pre. Bukas ulit. Bukas ulit mga pre. Bukas ulit, men. End live na tayo, pre. Mga pre. Nice game mga pre. End live na tayo. Bukas na naman ulit mga pre. Thank you sa pagsama sa ating stream. Love you all. Bye-bye. Miracles do happen. Is Boy. long obsolete. Aid by command. Sige. Pasok ka lang pag ano. Tapos ka na sa sa game mo. Una talaga yung pre oh. Di mo yan basta-basta mapapatay pre. Pero kaya pre oh. Laka, grabe ba? Great. Ala, patay pa yan pre. Si Jamil tong si Rura J. Si Jamil ba tong si Rura J? Ah, okay. Si Jamil pala tong pre. Pre, Jared, baka may pa kayo? May Easy kill. Sige. Double kill. Kaya yan, par. Gagits na yan, pre. Gagi, pumapalag talaga boyo. Oy, gagi, par. Ay! Par, wag naman, par. Gagi, par. Gagi talaga, oh. Nakigit na yan, par. Your turret has Wala been kasing sa frontline. destroyed. Walang frontline, par. Sige, magpakadabis. Oh, patay na yan, par, oh. Ultimate not ready yet. Sakitas ganan mo, oy. Oh, na boy, tara boy. Sayang din niya inanong par. Ang bubok mo. Copy that. More than just battle time. Ito na lang para. Tingnan nyo. Oh, di ba? Ganyan lang pre. Ganyan lang pre, magamit ng butterfly par. Hindi, panakot lang yan par ha. Panakot lang yan par. Para hindi sila par. Diamond 5. Okay pre, malapit ka lang pre, magmaster pre. I wield my sword. Lang kayo, mag-comment lang kayo ng cute, sali ako. Yan lang. Tara par. Kasi maganda makasabot ng magbisaya ko. Bata. Abi na be. Tara. Tara. Oh. Ay, gagis na buhay ba yun, pre? Pre, retreat! Retreat from the monster. Adelaber!
retreat. But our ashes will strengthen the side. Naman pa ko ng ano. Uy, patayan par. Nakabasa Uy, tayo kala mo naman tuloy par ha. May namatay sa kalaban. Laka! Ilan, uy! May namatay sa kalaban. Yes. Kalmahan niyo lang, pre. Kalmahan niyo lang, pre. Laka, laka! Grabe! Sama-sama na mga pre. Grabe, grabe, sobrang, ano, masakit na yung MM, pre. Rampage. Greetings, people passing by my brush. I saw someone in that brush. Wala sila sa Everyone, bash par. attack the tyrant. Oh, shoutout sa 4 viewers natin dyan, mga pre. Baka naman pa-like and share ng ating stream. Galing naman, pre. Kung ganun, pre. Quadra kill, pre. Basta nasa farm din ako, assign. Ah, okay, pre. Pero gumagamit ka din ng ano, pre, ibang hero pag ano. Pag cancer ka, yun na. Di. Alam, wait, JB. Ah, pagmuskit na, Maf. Pre. Ito. First natin dyan, mga pre. Welcome sa ating stream. Baka naman pa-heart and share ng ating stream. Ito na. Really, boy? Grabe, top 1 pala yun, par. Tara. Oh, par, laka. Laka. Oh, nice. Nice, par. Nice, par. Nice. Bibili sa... Bibili, par. Laka. Par. Ay, daki ko, par. Midling. May namatay sa kalaban. Yes. Ay, gagix, pre. Gagi ka talaga, ha? Gagix na yan, boy. Sugo na mga pre. Kalma. Tower lock. Doon na. Patay ka na dyan, par. Hindi ka na makaka... Oh, shoutout sa 3 viewers natin dyan, mga pre. Shutdown ka, pre. Diba? Full kill siya. Mga pre. Whatever place I am in. Para di tayo maano. Para di tayo gansi. Magbinakbakay na later. The dead can speak. Everyone, attack the overlord. Charge. Sige, kulang sila ng 2 paro. Yan, dito na lang. Assemble. Sira tuloy Working natin. out splendid Tara. plans to win battles 1,000 miles away. Kalmahan niyo lang, pre. Na ano tawag ito? Na-share natin yun kanina, pre. Sa di ka lang. Ito ba ni si Huli pag makapurot, eh? Naka. Bitter medicine. Bawi na lang, Yun pre. lang, par. Naka, kalma lang, gar. Naka. Sayang, nauna pa yung kapin.
Alin pala. Tara pre, Alin, tara, let's go. Pasok pre. Hoy, ano IGN mo pre, Alin? Ano IGN mo pre? Di kaya na to na si Kwan. Team has destroyed a turret. Tara na sa ano na, Overlord. Di na sila masukol. Lord na, Lord. Aray. Aray. Wala pa pastilan, ba't pa ako bumalik doon? Wala, ba't di nyo tinuyo? Sino? Kami sa store. Like na? Dito mo, Pate? sa mga pambabae, asa ripit ang pambabae? Nasa second floor, third floor. Pre. Dito. Wala mo lang tayong tinawaan doon, pre. My ultimate is ready. Sama-sama na mga fish! Yes! Tayo ay depensa na. Slow. Par tinamaan par. Uwi na ako pre. Baka ma-hook mo par. Hook mo. Are mainly used for inspiration. Gagis ka par ah. Pinapalagan mo talaga yung cute par ah. Yun lang ang pagkakamali mo par. Uy, di ka tumatama par. Balik. Andito si Zilong par. Don't engage and farm first. We're falling behind. Ay, si Zilong. Lana po to sagbot-sagbot. Lakta, yun lang pre. Ay, tapapol na yun! Halak ka, uy! Naunsa na ni... Baka Tiratuloy natin! ang gagi nakapag-breaker, buang talaga, oh! In the silence of space Gagiks. immortality. Atin na to, boy. Kukunin natin to, boy. Di. Atin na to, boy. Kukunin natin to, boy. Oh, hirap ka, di niya ako tinulungan, par. Kaya ka! Nasira to rin natin! Gagiks namin. Mukhang delikado na to. Panga! Pang-igit, sorry, par. Awit. Sana pala din ako pumalag dun. Andun yung landing pre. Gagiks. Ma, naginit na kag tubig, ma? Ma! Kaya ka! Nasira to rin natin! No, huwag kayong mag... Nice. Unang game. Panalo, pra. Panalo, mga pre. Nice. Dagdag bitoon na naman tayo, mga pre. On my way. Bumalik! Par! Copy that. Dito! Para ni Dip! Sama-sama na mga pre! Gagi, boy! Di papunta sa aking kagitan! Gagik talaga, pre! Gabi naman na hero to, pre! Pambihirang hero to, boy! Banga daw si Jamil, anak si Jared. Boss Jamil, anak si Jared ba? Banga daw ka. Attack the marker. Push na! Tsaka dito sa top lane, no? Assemble at the marker. Nakabasag tayo ng turret, mga pre! Millions of stars have Pre. some will never wash away. Comeback is real. Don't pin your hopes on May a isa dito, pre, oh. judgment. May dadaan dito, Beyond pre. lightning will pierce Alam the ko na yan, towers. pre. Listen, Para ni Sama-sama Dip! na mga pre! Endless roaming. Nakatubol kill siya! Killing! Pre, I need help! Boy! Laka! Delikado!
Nice ka. Sige, tara. Killing spree. Tang igit na yan, boy. Talo tayo dun, boy. Patay patuloy tayo doon, pre. Ay. Na, mali nga nag-continue na akong live. Tawag ka sa iba, tawag ka sa Walang tumbling, pre, ha. Pag walang skin, pre, ha. Nakabasag tayo ng turit mga I'm dangerous here. Lane pala ako, par. It's our turn to pick heroes. Shots here. Ito. Charge! Sus, kaya mo yan, pre. Sige, tuyukan mo. Nice ka. Patay na yan, pre. Di na yan magkakatakas, pre. Basag tayo ng turit mga pre. You cannot ask heaven to simply grant you certain talents. Down with you. Napatay pa tayo dun, pre. Ano nang nangyayari sa world? I want to be happy, even if you're not here. Tara, par. Sugo na mga pre. Tara. Focus muna tayo sa ano, pre. Game, pre. Pero sige lang. Unti-unti na tayong nakaka-item, pre. Item lang talaga to. At the end of the universe lies not the truth. Bakit pala siya ngayon, par? Copy that. Ay! Ay, par! Copy that. Ba't ang ganyan, par? Pre! Gi! Hurot! Agay! Kill. Ay! Nahurot! May namatay sa kalaban. Mas Jabito! Jabanito! Nakachamba lagi! Gagits, pre! Lipad pala to, pre, oh! Nations ponder humanity. 真面目にやってくんねえかな。 Palakan na natin yung... Gagits, pre! Depensa! Grabe talaga to, uy! Copy that. Uy, retreat kayo dyan! Still not ready. Hey, Retreat muna kayo dyan, mga pre! Laking no, di ba na ako masyado para dito? Let's get it on. Sino kalaban na? it's our turn to pick Oh, heroes. shoutout sa 5 viewers natin dyan, mga pre! Welcome sa ating stream, let's go! Ikalat nyo na ang ating stream para kumalat na din yung kakitan ko sa buong honor of games, let's go! Uy, ito na lang, oh! Yaka, nasira to rin datin. Ito na lang, oh! Again. Oh, tara! Oh, pahinila, oh! Patay, tigok! Ay! Nakakwadra pa nga. Tara! Unahan na lang, pre! Pag may alis, pasok agad! Par, kayo yun, par! Yay, gagits, pre! Di kinaya, par! Fuck, yun lang. Ay, yung midlane, par, oh! Assemble. Tara, pre. Nice one, mga pre. Nice ka. Nice ka, par. The brush is Tara. Baka na this. Welcome to Honor of Kings. Enemy minions will arrive in 5 seconds. Aka, dito na si ano, par. Retreat. Sonchi. On my way. Everyone Yan na, par. copy that. Ayun lang.
Gigi. I have regained worldly power Ay! Tata na nabo. Tabaghat na eh. Okay. and truly Tagal mag-open. grasp the Ito na, ito na. vastness of the world. Ito na. Punta na tayo ng ano, pre. Pre, hindi tayo yung MVP. Pero sige lang, sige lang. Sige lang. Oy! MVP pa nga, pre. It's lonely. Grabe ba? Grabe naman talaga yun, boy. Nakabasag tayo ng turis, mga pre! Nice one! Nice one! Kita nyo yung galawan ko noon pa? Pastilan. Maglaban ata tanan. Tara na, Boss Andy. Asan ka na, pre? Nice ka, nice. Sige, sige. Gi! Kalmahan niyo lang, pre! Gi! Oh! Patay na, no? Oh! Oh! Patay! An ally has been slain. Your team has destroyed a Sa mga par! turret. I'm calling the shots here. Premium namin, par. Di makapalag, pre. Sinusugod na high ground natin! Dapat pala, pre. Nag-Genway na lang ako, pre. Eh, basin mo ulti na ron ng kuhan. Our high ground tower is under attack. Blackback pa tayo, pre. Nakabasag tayo ng turis, mga pre! Nice job, mga pre. Mga laing yung mga daw, mga pre, oy. Kalma lang dyan, boy, ha. Kalma lang dyan, boy. Sige, sige. Nice ka. Par! Ay, mali, pre, mali, pre. Gagi naman yun, pre, oh. Nice, patay pa. Awit, par, sorry, par. Mother, it's okay. We got this! Sorry, par. Let's go, let's go. Sa mga viewers natin dyan, mga pre, kalat nyo ng ating stream. Like and share nyo na para ano, kumalat. Idol, laro. Gagi, par. Palit tayo, par. Ako room. Ako yung room. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Ano natin, mga pre? Grabe ba? Panalo pa na! Grabe yung ano natin nun, pre. Mga galawan, pre. Nice, nice, nice. Unang game. Panalo, pra. Panalo, mga pre. Nice, nice, nice. Dagdag bitoon na naman tayo, mga pre. Patayo lang, oh. Sinusugod na high ground natin! Only fight battles you will win. Pero dito. Ay, gagi na stun. Sama-sama na, mga pre! Oh, Kasi bahog lubot, gagix. Huwag kang ganyan, par. One sword to Nakasimot the na rin. Uwi na ako, pre, ha. Grabe, ganda ng ano, pre. Ganda ng ano, pre. Pag ano, nagre-recall siya, pre. Gagix, pre. You are in the middle. Huwag ka nang umalis, Gravy, ha. Gravy, huwag ka nang umalis, Gravy. Ay, nice, nice, nice. Pre, depensa, pre. Sus, ginoo ko. Stargazer Tower. Na, grabe. Sanghit na ako dun, pre. The little bully of ye has infinite power. Bahala ka dun, boy. Hindi na natin kaya yan, pre. Okay, par.
Ulti, nice ka. An enemy Ang has galing mo. been slain. Oy, shout out One sa 2 sword viewers, to par. rule mercy. Shout out, One shout out. sword to bury despair. Tapos par. Tapos ang pangit sa ibang lahi, paglamang ang aasim. Carry the responsibility Sing asim that nila, they pre. Ay, must di, joke lang pala, prevail, joke lang. even when alone. Magkasim, pre. Tara na, tara na, tara na. Pumapalag ka, par. Gagi, di kumabot, par. Gagi, par, di kumabot yung ano. Tayo, pre, para ano tayo? Para matigas. Our turn to pick heroes. Pero may... Tuloy. Baka naman isang ano naman dyan, pre. Isang ano, pa-share naman ang ating stream para kumalat yung kakutan natin sa buong Honor of Kings. Let's go! Tsaka ano, baka naman, pa-like, pa-follow. Ako na lang ata magdidip back lahat. Back lahat mga pre. Gags talaga boy. Ignorance and big stubborn. Retreat sa kalaban! Yes! Hindi mo ko kaya par, isang one hit ka lang sa akin pre. Isang kumbo-kumbo ka lang pre. Tara na, magdula na ta mga men.